Obat apa? Obat batuk. Obat batuk. Obat batuk. Ya. Apa lagi batuk sih? Iya. Ayo. Sini, sini. Nih, permisi. Rasa stroberi ya? Makan. Ya. Wow. Nah, ayo. Sini dulu. Mama mau beli apa lagi ya? Beli apa lagi? Mama mau beli apa lagi ya? Kan mau beli jajan nggak? Kan mau beli jajan nggak? Alam. Kan mau beli jajan. Jajan apa? Yupi lagi batuk pilek. Gak apa-apa deh. Yupi. Yang mana Yupi baby bear? Ambil. Bintang. Ya udah Yupi bintang. Ya. Lu kamu mau beli apa? Mama mau beli es krim ah. Tapi Atan nggak boleh ya. Atan kan lagi pilek ya. Mama mau beli es krim kurma. Nah, yuk. Atan habis dari mana sih? Ada dari Alfamart. apa mat? Ya apa? Beli Obat. obat. Ayo. Udah dulu. Yang kencang apa? Hah? Udah